Саамай үчүгэй бу Саха сиригэр киин улуустарга акация желтая диэн үүнээйи баар. Ити үүнээйини олох маассабайдык туһаныахха наада. Бу биһи холобура биһи Дьокуускай куораппыт киин уулуссатыгар ити үөт талаха элбэх баайа дии. Ити үөттэр оннуларыгар ити акация желтая олордуохха наада. Уонна маассабай озеленение ити акацияттан таһынан долохонону, боярышник, боярышнигы олбуордар истэригэр буоллана хаппырыыһы, черемуха дэнэр, илэри туһаныахха сөп. Олбуордар истэригэр уонна уулуссаттан син тэйиччи оҕус иннэлээх мастары туһаныахха сөп. Ити бэһи, харыйаны уонна биллэн турар бу биһи куораппыт үчүгэйдик ити хатыҥ маһынан көҕөрдүллэр. Ити саамай сөп. Иһи киирэн иһэҥҥит көрбүккүт буолуо. Биһи институппут иннин маһа ото элбэх. Биһи тулалыыр сиртэн 4 сантиметр үрдэтэн турабыт. Итиннэ аҕалбыппыт үчүгэй туоһа уох буору уонна ноһуому, перегною уонна өрүс кумаҕын өрүс кумаҕын хайа, хайа кумаҕын буолбатах хайа кумаҕар үүнээйилэр үгүстэрэ иннэлээх мастартан ураты үүнээйилэр үгүстэрэ куһааннык үүнэллэр итирдик итирдик отуттан биэһин сантиметрга дылы үрдэттэххитинэ ити буоллана дренажный слой буолар, сайҕанар слой. Туус онно тахсыбат, түһэр туохтан ардахтартан игин хаартан хаар уутуттан туус түгэҕин диэки бара турар, кумах элбэх кумахтаах буолан мин көҕөрдүүнэн эмиэ отуттан тахса сылдьарыктанабын бэйэм. Саас толордуллар, күһүн толордуллар, хатаан олоттоххуна син биир. Ону мин специалист быһынан чуокка этиэхпин сөп.